Tere tulemast vaatama ühiskondliku julgeoleku riigikaitse saatesarja Siivis Paatsem 77. saadet. Mina olen selle saatesarja toimetaja, saatejuht Erik Poltovski. Ja ma tahaksin teid täna kutsuda kuulama taas Ukraina sõja asju, sest Ukrainas hakkas vist peale see kauaoodatud suur üldpealetung. Ja selleks, et seda asja rääkida, olen ma loomulikult kutsunud meie suurima sõjaasjatundja Leo Kunnase saatesse. Leo Kunnas on Riigikogu liige, erukolonel, leitnant ja kirjanik, kes on kirjutanud mitu sõjateemalist raamatut ja filmistsenaariumi 1944. Te kõik teate teda väga hästi. Räägimegi siis sellest, et Ukraina asuski lõpuks pealetungile ja mitte ainult Hersoni all, vaid nüüd ka Harkovi juures, kus siis venelased suure hädaga osa vägesid ära viisid lõunarindele, Hersoni lähedale ja nüüd kasutati vist seda olukord ära. On nii või? No ma analüüsime natuke seda olukorda siis, aga ma alustan idarindelt, ehk siis Donbassist. Et siin on rinne püsinud tegelikult paigal alates juuli esimestest päevadest, et 5-6. Juuli te mäletate, siis millal see Lysitšanski eend langes ja ukrainlased olid siis sunnitud tõmbuma tagasi Bahmuti Soledari joonele või õigemini siis Bahmutist ja Soledarist natuke ida poole, et seal on ka rinne püsinud, et Vene väed on seal mõne kilomeetri suutnud terve suve jooksul edasi liikuda, et natuke võib olla sellest piirkonnast ka, et Bahmut, et seal elas 76 000 inimest enne sõda, et küllalt suur linn, suurem kui Narva, väiksem kui Tartu ja Soledar on siis natuke väiksem, et see on siis meie seda ei ole siin kaardil, et siin ma lihtsalt räägin praegu teised rindelõigud ära enne, kui me jõuame siis nüüd viimaste päevade peasõnnuste juurde. Ehk siis teine olulisim linn, seal see sama Soledar, 11 000 elanikku, et see on selle poolest juba, mis nimigi ütleb, et seal on suured soolakaevandused, et seal tuli isegi nõuka ajal tuli seal 40% Nõukogude Liidu soolast. Ja siis sellele Soledaril oli selline huvitav nimi nõuka ajal, et keel hästi ei väändu, aga Karlo Liebknechtivsk, ehk siis Karle Liebknechti saksa kommunistide pealiku järgi. Ja see muudeti juba 91 ära ja Bahmut oli ka mingi teise kohaliku kommunisti järgi, kelle nime ma nüüd praegu peast ei mäleta, et nende linnade nimed on ka muutunud, aga seal on siis rindejoon seisnud ja Vene väed on mitmeid kordi üritanud sealt läbimurrelt nüüd suve jooksul. Aga seda ei ole juhtunud ja Vene väed on üritanud ka siis mõnevõrra lõunapool, ehk siis Donetski linna küljal, praegu on rinne siia maani, kus ta on olnud siis 2015. Aasta kevadest saadik samal kohal, et seal Vene pool saavutas väikseid taktikalisi sissemurdeid, näiteks üks Piske küla on seal oluline, mille pärast juba 2015 kevadel võideldi, et Vene väed said selle kätte, aga mingeid suuri muutusi selle idarindel ei ole toimunud. Siis 29. augustil alustas Ukraina pool siis pealetungi lõunarindel, ehk siis Hersoni lõigus. Ja see Hersoni lõik on selles mõttes huvitav, et siin on Vene väed siis jõudnud koos siis Hersoni linnaga sealt põhjast, põhja poole jäävate aladega siis välja nii-öelda Nepri paremale kaldale või siis nagu Pravõi piiring, nagu ukrainlased ise seda seal parem kalda Ukrainasse. Ja Herson on siis ainuke oblasti keskus, mille siis Vene väed on suutnud hõivata pärast 24. veebruari siis laialtus ju kallaletungi algust, et kõik muud eesmärgid jäid saavutamata. Ja noh, ka ukrainlaste jaoks on see selles mõttes tähtis, et Herson tagasi saada, et ei oleks võimalik seal veel ühte jutumärkides rahvavabariiki siis välja kuulutada. See oli plaanis juba augustis, nüüd see lükati 11. septembril ja nüüd on see lükatud novembrisse. Ehk siis see pealetung on takistanud seda. No Ukraina pool, mis võib öelda selle pealetungi kohta, et on saavutanud teatud taktikalist edu, aga mitte rohkem. Ehk siis seal oli 8 suunal, nad tegelikult tungisid algselt peale, aga sellisel peasuunal, siis Mykolaevi, Hersoni maante suunal õnnestus neil edasi jõuda
umbes 5-7 kilomeetrit, ehk siis mitte väga palju. Et seal on rinne ikkagi seal samas kahe linna vahepeal. Ja siis Heronist põhjas, nad lõid siis Ukraina pool lõi sillapea positsiooni, Inhulets on seal väike Dnepri lisajõgi, nad ületasid selle ja saavutasid seal siis sellise umbes 10 kilomeetri sügavuse ja 70 kilomeetri laiuse sisse murde siis selles piirkonnas, et seal on huvitavaid kohanimesid on Ukrainas palju, et seal on selline kohanimi nagu Suhoista Vokk, umbes mingi kuiva kühvli küla kui eesti keeles, et selles piirkonnas siis nad said läbi murde, aga või tean, ütleks täpsemalt sisse murde, et mingist operatiivtasandi läbi murdes seal veel ei saa rääkida. Ja siis ka päris nagu selle põhjalõigus, seal on selline asula nagu Võssoka pilje, umbes 4000 elaniku, et seal oli selline väike kaarekujuline end positsioon, kus olid Vene väed kõige rohkem põhja tungid, et siis ukrainlased palutasid selle tagasi. Ja no Ukraina on ka teinud nagu hästi palju nagu info kära propagandavõitlust, ütleks niiviisi, ka selle lõuna rinde pealetungi ümber, et siin on meie suur pealetung tulemas, sellest on räägitud mitu kuud, kõik ootasid seda, et siin see pealetung tulebki ja see tuligi ja see oligi nagu tõsine pealetung. See oli sõjaplaani osa, eks ole? See oli sõjaplaani, sest mõttes osa. Ja nüüd ongi siis aeg tegelikult minna nüüd siis sellele kaardile, et Izjum on siin ja Harkov on sealt jääb siit kaardit välja, ehk me oleme siis rindelõigul Izjumi ja Harkovi vahel, ehk siis sellest Donbassi. Harkov on siis diagonaalis kusagil siin. Jaa, jääb kaardit natuke välja ja siin allpool on siis see sama Donbassi rindelõik, kus siis kevadel ja suvel käisid ägedad lahingud. Et siin on olnud, et kevadest peale suhteliselt vaikne. Sellest rindelõigust siin ei ole olnud palju nagu midagi kuulda. Ja nüüd siis kuuendal. Täna meil on kaheksas. Kuuenda hommikul siis tulid esimesed teate, et see kaart, muide, mida te siin praegu näete, seda peavad siis Soome reservohvitserid üleval igapäevaselt. Ja siis nad kasutavad selleks Scribble Mapi kaardipõhja ja nad põhimõtteliselt vägede paigutuses nad lähtuvad ainult siis geolokatsioonilistest asukohtadest, ehk siis kus need vägede asukohad on olnud võimalik kaardile panna. Nad ei lähtu sellest, et mida nagu mõlemad pooled oma sõjateadetes nagu ütlevad, et nad on hõivanud või ei ole hõivanud, vaid midagi läheb kaardile pärast seda, kui see asukoha määratlemine tehtud ja mõlemad pooled on ka seda kinnitanud, et seis ongi selline. Seis ongi selline. Et siis pealetung algas siis Palakliast. Siin on Palaklia linn 26 000 elaniku, ka mitte väike, mitte ka nii suur nagu mõned teised, aga siiski oluline linn, et siit Palakliast läänes siis algas kuuendal pealetung ja siis Ukraina üksused tungisid siis eeslinnadesse. Ja siin on huvitav fakt ka see, et siin positsioonidel olid siis Vene rahvuskaardi ehk Rosgvardia, ehk siis endised sisevägede üksusest mitmest Venemaal on nüüd Baškiiria ja kõik on nagu vabariigid, et mitmest siis Vene administratiivpiirkonnast. Selles piirkonnas positsioonidel siis on siit näha, et Ukraina pool saavutas kohe sissemurde siit Palakliast põhjas ja tungis siis eilseks nad jõudsid siis välja 7. septembriks, jah? Ja 7. septembriks siin on selline kohanivi nagu Volohviar, mis on umbes siia sellesse piirkondas. Ja siis täna on siis Ukraina väed praeguseks jõunud välja siis Sevtšenkoveni. Et siit te näete kaardi mastab, et 10 kilometrit on siin see lõik. Siit me näeme, hakkame nägema sellist 30 kilometrist
sissemurret juba, mis ei ole enam päris taktikaline sissemurre, vaid kust võib eeldada selles mõttes edasist edu, et siit... Ja laius selle koha peal on umbes 10 kilometrit, eks ole? Ja siis samal ajal Ukraina väed jätkavad ka siin selle nagu kiilu mõlemal küljel siis toetavaid pealetunge. Ja siit et Vene oma allikad väidavad, et juba eile, et nad tõmmuvad Balaklijast välja, et siin on näha, et nooled ka hakkavad seda siin näitama. Ja siis nüüd... Sest muidu nad jääksid kotti siin, eks ole? Kui nad jäävardab selles mõttes kott siin ja siit on ka näha, et nad on ka siit sellest läbimurdetsoonist põhja poolt välja tõmbumas, sest see rinne praktiselt oli siin ta kulges umbes sellest kohast, kus ma nagu näitasin, et see on päris palju muutunud siin, et nüüd on Vene poolel, et seda kõike tõkestada, nüüd on vaja üsna palju vägesid siia ümber paigutada ja see ei ole mitte nagu kerge. Ja ilmne on ka see, et Ukraina ei ole suutnud oma relajõude päris miljoni inimesi kasvatada, mis on nende plaan, aga üsna kindlalt võib väita, et nad on seda suurendamist suutnud ikkagi teha kuskil 700 000 inimeseni. Mm-hmm. Et see oli umbes see rajajoon, mida kindral Kert muide soovitas neile 2016. aastal. Ja seda nad on nüüd teinud ja ilmselt nüüd ka nad lasevad neid reserve käiku. Ja praegu me võime selles mõttes tänase seisuga öelda, et see pealetung siin hakkab taktikalisi mõõtmeid nagu ma edukuselt juba ületama. Et me näeme siin nagu 3 kilomeetri sügavust sissemurret, mis on nagu territoriaalselt suur edasiminek. Uh-huh. Kui me võrdleme kõiki neid lahinguid kevadest saadik, et jõuda nii-öelda Vene pool, et jõuda 30-40 kilometrit edasi, siis Severodonetski Lõstitšanski suunal neil kulus selleks palju. 19. aprill alustasid 6. juulil ja jõudsid uh-huh. sinna välja, et me näeme seda nagu edasiliikumise temposid ja mastaappe siin, et see on nüüd... Kahe päevaga nad on peaaegu 30 kilometrit läinud, eks ole, jah? Ja et nüüd näemegi, et kuidas neil õnnestub seda edu hoida ja kas seda õnnestub nüüd otsustavalt laiendada, sest siin järgmised rajajooned selles mõttes, siin Kuprianovsk, et see on juba ka suurel kaardil juba väga märgatav vahemaa, huvitav moment selles mõttes praegu seda analüüsida, et me näeme, mis hakkab toimuma lähipäevade ja nädalate jooksul. Aga see on selles mõttes huvitav, et ma püüdsin ka ise arvata ära, et kus võiks see nagu löök tulla. Ja see oli ka üks suund, mis ka mulle ei tulnud pähe. Tavaliselt ma mingite järeldusten ikka jõuan, et kus see võiks tulla. Et selles mõttes see suund on, kui nüüd tagantjärjel mõelda, jah, et siin ongi Vene poole nõrk koht ja on vaikne rindelõik, nad ei ole siin nagu oodanud midagi, et see ongi täpselt õige koht, et kus see pealetung teha. Et see jutt, et võib pikk lausa meediapropaganda, et rünnakule minnakse Hersonial, see oli tegelikult, pidi olema pettemanööver, sõjaplaani pettemanööver, eks ole? Ma ei arva, et see siigi pettemanööver, et ka see pealetung, sõjaplaan ongi selline, et ka see pealetung oli tõeline. Mm-hmm. Ainult ilmselt Ukraina pool oletas, et seal ei õnnestu operatiive strateegilise tasandi läbimurret saavutada, kuna Vene pool on nii kõvasti kindlustatud. Aga selleks, et see jätaks tõelise mulje, nad pidid teema ka tõelise pealetungi. Mm-hmm. Ja nad seal tõelise pealetungi tegidki, aga kui nad nägid, et läbimurret ei tule, siis ei ole mõtet tappa inimesi ja hävitada oma enda tehnikaid. Et siin ei ole vaja või sinimägesid korrata, kui niiviisi ütleks nagu Vene poolelt. Et kui ikka läbi ei saa, kuskilt rindeleegult ei ole ka mõtet sealt ju lõputult proovida. No venelased seda ju tegid tihti lugu mitmes kohas, et läksid nii patupomu nagu nürilt. Jaa, et Vene, see ongi huvitav, et tegelikult teise maailmasõja kaotused. Eks punaarmee võrreldes Saksa poolega on umbes 1/10, et ongi nii suured, et näiteks, ma saan aru, et Vene vaatajale on näiteks
võib-olla raske vaadata seda ja ta paneb kuskil kinosaidil ühe, kui ta vaatab 44, aga noh, täpselt selline tapmine seal käis. Selline suht käis aru, kuni saa. Berliinini välja käis see. Et see ei lõppenud ära, et teise maailmasõja võitjate poolel tegelikult Nõukogude Liit oligi väga suurte, võiks öelda, kohutavate kaotuste hinnaga, et nad sisuliselt lasid oma impeeriumi verest tühjaks punased. Mm-hmm. Ja noh, keegi ei saa, vana Roomat ei saanud keegi hävitada peale roomlaste endi. Nii ei saa ka ühtki teist suurt impeeriumit lõpuks keegi teine hävitada, kui need impeeriumi inimesed alavad ise. Et see on juhtunud. Aga jah, noh, see on Ukraina poolelt mõistlik, et nad ei selles mõttes ei ürita läbi muret seal, kus seda ei ole võimalik saavutada. Nüüd me näeme siis, kuidas siis edasi läheb, et kas Ukraina poolel õnnestub nüüd seda edu edasi arendada või siis paiskab Vene poole küsimus ka, et kus tal neid reserve on nii palju, et kui ikkagi võitlus ei ole enam staatiline, positsioonid on läbi, siis et seda kõike, seda kiilu nüüd tõkestada kõikidest suundadest, see nõuab palju vägesid ja palju koordinatsiooni ja ukrainlastel on, kui neil on reserve, mida ma loodan, neil on, ja nad paiskavad neid siia auku, siis on väga raske. See on see, millest sõjakoolides räägitakse, et kui rindest murab läbi suur kiil, et siis kui taga ei ole varupositsioone, siis murtakse läbi nii nimetud operatiivavarusse ja siis on juba laiene, eks ole, ja seda ja, on siin, kinni püüda kotti siin, uuesti. Siin praegu see küsimus on ja noh, eks Vene poolel oleks muidugi see võimalus, et kaitsta linnu stiilis Stalini Nasmert, nii kui ukrainlased põhimõtteliselt tegid Mariupoliga ja tegelikult tegid ka Severodonskis ja Lõssitšanskis, aga noh, nüüd näeme, et kas Vene poolel on selleks moraali, et ega muu selles mõttes noh, väga palju siin ei aitagi, et kui nad Palakliiast välja tõmbuvad, siis avaneb veelgi laiem auk siin, et lihtsalt võidelda siin edasi ja siduda Ukraina vägesid, see on tegelikult noh, enesetapjalik, aga ega väga palju muid võimalusi tõkestamises ka ei ole. Oleksii Arestovič, endine Ukraina luurofitser ja praegune Ukraina presidendi kantseli nõunik, ütles, et nüüd alles algabki tõeline sõda. Jõud on võrdsustunud või? Jõud on huvitava seisus, et elavjõus on Ukrainal juba ammu ülekaal. Ehk siis Vene pool üritab edasi sõdida rahuaja relvajõudedega. Et Venemaal on isikkoosseisu palju vähem kui Ukraina. Vene poolel on ülevõim, tal on tuleülekaal kaugustel 5-30 kilometrit, üsna massiivne. No, lähidistantsidel kuni 5 kilometrini, näiteks tankitärjes on Ukraina võrdne või isegi ületab Vene poolt. Et Vene poolel on muidugi lennukeid, helikoptereid ja mitmekordselt üle. Aga nende kasutamine ei ole olnud väga efektiivne, osalt see on pärsitud ka Ukraina õhutõrjetõttu. Ukrainal on niivõrd tugev, ootamatult tugev õhutõrjeks, ole jah? Ukrainal on, siis mõttes õhukaitsed on säilinud, et Ukrainal on kolmekiline õhukaitse, et lühi, kesk ja kaug õhutõrje, siis kuni raketitõrjeni välja, et suuremate linnade kohal nad ikkagi suudavad päris paljud Vene raketid alla tulistada. Plus Ukrainal on ka ikkagi jäänud hävitus- ja ründelennukeid alles siia maani mõned kümned. Et noh, siin on huvitavad statistikad, et Ukraina poole lennukeid üldse oli 126, kui seda hakkas sellest lendas. 126. Ja 126 sellest lendas alla 100. Ja siis Vene pool teatab, et nüüd on Ukraina poole lennukeid nad hävitanud juba, ma igapäev ei vaata neid, aga mingi 300 ringis pigem, et noh. Et keegi ei ole Ukrainale juurde annud lennukid, aga Ukraina sõjatööstus ei ole suutnud vahepeal nagu kümneid või mitut sada lennukid toota. Et see näitab ka seda nagu propagandavõitluse taset, et kui sa paned näiteks ühe päeva sõjateadatele, paned poole juurde. Aga kui sa teed seda nagu pool aastat, siis need arvud tulevad ju välja täiesti fantastilised. Et nende mõlema poole arvudesse, mis nad pakuvad, nendest tasub
suhtuda skeptiliselt, et noh, Ukraina poole see jutumärkides Tambovi koefitsient ei ole väga suur, et kuskil poolteist, et see ei ole nagu ühelgi hetkel. Tambovi koefitsient on siis vale koefitsient, tähendab sinna, on lihtsalt meelevaldselt juurde. Vene poolel on see nagu 2-3 kuskil sinna, et ikkagi väga palju suurem kui Ukrainal, et Ukraina andmed on tõepärased, aga need, mis ei tähenda, et tõepärasemad, mis ei tähenda, et need oleks tõesed. Muide, ka venelaste lendal pidi olema sõjalenduritega, lennuked neil on, aga lahingukogemusega lahinglendureid pidi olema väga vähe. Noh, noori poisse, kes on alles lõpetanud lennuväekoolid ja kes oskavad lennukega tiirutada lennuvälja kohaleks, oled teha õhkutõusmis ja maandumisharjutusi, neid ei saa ju veel lahingusse lasta, sest sellisel juhul oleks see kaotus. Nii kalli lennuki kui ka siis kalli väljaõppega lenduri kaotus, eks ole? Ja räägitakse, et neil on 400 lennukit, 400 hävitajat, ründelennukit, mida nad ei saa kasuta, sellepärast lihtsalt ei ole lendureid. No, lennuväel on oma spetsiifika ja siin loeb väga palju piloodi kogemus, et üldiselt läneriikide õhujõud tugevus on olnud see, et piloodid saavad palju lennutundi. Et Vene poolel on see lennutundide arv olnud pidevalt liiga väike ja see on probleem, sellepärast... Nüüd maksab kätte, eks ole? Nad ei suuda sellistes, ütleks niimoodi, taktikalistes formatsioonides väga palju tegutseda. Ja noh, algusest peale on õhusõda läinud selles mõttes Vene poolel halvasti, et esialgune eesmärk, et hävitada Ukraina õhukaitse, suruda see maha, hävitada radarid, eelhoiatussüsteeme, seiresüsteeme, see teostus ainult osaliselt. Ukraina on, jah, pool aastat on läinud, aga lennukid ikka lendab. Ukraina pool teeb ka ise õhurünnakuid. Et see ei ole läinud nii nagu Vene pool oletas või siin need arvates pidi minema. On olemas kaks sellist hästi huvitavat informatsioonisaiti, kus on nagu sõjastatistikast juttu. Ma olen sellest ka varasemalt saates juba rääkinud. On selline sait nagu Miinusrus ja armiaiform.ua. Seal on sõjastatistilised andmed Vene poole kaotustest. Ja ma nüüd tahaksin sinu kui ofitseri käest küsida, vanem ofitseri käest, kolonelleitnanti käest küsida, et teid sõjakoolides ja kursustel õpetati ju ka mõtestama seda sõjastatistikat. Sa rääksid siin Tambovi koefitsendist, kui tõsine on see jutt, et venelased on kaotanud 60%, 63% kõigist oma kaasaegsetest tankides, siis see, mis oli rahuajal. Ärme arvestame siia juurde neid konserveeritud tanke, mis on vaid seal tuhandeid võib-olla veel, kui see kellega on sisuliselt vana raud, need on vaja enne vabrikutest või tehastest läbi lasta enne, kui neist uuesti mingi rivimasinad saavad. Aga arvati, et neil oli kusagil 3000 tanki, nendest 63% on praegu hävitatud. 20% on hävitatud suurtükkidest, 17% lennukitest, 21% helikopteritest. Ja nii siis 50 000 on sõdurit on langenud ukrainlaste andmetel ja 150 000 on haavatud. Muide jälle see 150 000 on haavatud. Kui tõsiselt või kuidas jagatakse seda arvu nii-öelda sõjateoorias, kui on 150 000 haavatud, mingisugune osa neist on kergelt haavatud, kes naasevad rivvi peale haavade ravimist. Ja siis on mingisugune osa, kellest enam mitte kunagi asja ei saa, neil saa asja isegi siviilisena. Nad on sisuliselt ratastoolis. Noh, kui suur see suhe võib olla 150 000. No, ma ise suhtun küllalt skeptiliselt kõikides nendes saitides ja nendes arvudes, et protsentidesse ammugi, et Vene pool, nii ma ütlesin, Ukraina armee juba kolm korda hävitatud, et seda ei saa ju nagu tõsiselt võtta kõiki neid numbreid. Aga mis ma ise arvan isikkoosseisu suhtes, et Vene poole kaotused praeguseks on umbes tagasi pöördunud kaotust, ehk siis surnud, kes ei pöördu rivi tagasi, on umbes 30 000 plus miinus, umbes 3000. See on see, mis nad realistlikult praegu on kaotud. Seda väga täpselt ei saagi nagu öelda, ka see on lihtsalt nagu oletus pigem nagu selle tunnetuse järgi, mis mu sellest nagu sõjast on. Ja Ukraina poolel võib see arv olla 10 000 umbes või? Ei, Ukraina poolel see arv on 20
tuhat pluss miinus ka 3-4 tuhat. Suurem kui Ukraina kandis nagu suuremaid kaotusi praegu just kaardule läbi nüüd kevadel suvel, kui lahingud olid väga ägedad Donbassis, et suurem osa kaotustest selles sõjas tulevadki kaartulest. Ma olen sõda 2023 jaoks teinud selles mõttes sellised arvestused, et palju mingit teatud suurusega väeüksused, kui nad võitlevad oma vahel teatud tingimustel, palju siis neid kaotusi tuleb ja kus nad tulevad. Ja selles mõttes see ennustus, et kaotustest võtteks umbes 80% on alates siis aprilli Vene pealetungist olnud kaardule tõttu. Ja haavatuid tõesti kolm korda rohkem nendest umbes üks kolmandik tõenäoliselt ei võitle enam edasi. Et üks kolmandik on suhteliselt kergelt haavatud, teine kolmandik siis on nagu vahepealne. Kes võib võidelda ja kes võib mitte võidelda, et siin on ka moraalsed ja muud faktorid, et kui palju need inimesed nagu tahavad edasi võidelda ja kuidas neid nagu õnnestub. Motiveeritakse, eks ole. Aga Vene poolel on näha, et Vene pool ei ole siia maani seondanud osalist või täieliku mobilisatsiooni välja kuulutada, kuna see lõhuks nende narratiivi, et seda ei ole. See on spetsoperatsioon, nii nagu Tšetšeenia, ainult 10-20 korda suurem. Et see lõhuks nende narratiivis, nad püüavad teistel meetoditel kompenseerida. Eks siis neid luuakse igas administratiivpiirkonnas neid vabatahtlike pataljone nimelisi siin. Ka meie naabruses siin on Neva ja Kronstadt ja kõik nagu uhked kõlavad nimetused. Aga see ongi küsimus, et kes ja mis sinna siis sõdima läheb. Ja siis Vene pool püüab siis maksta ja pakkuda. Aga kui palju see nagu edu saadab, ma kahtlen selles, et Ukrainal on palju lihtsam, et Ukraina võitleb oma kodumaast. See pärast neil ei ole isikkoosseisuga probleeme. Ei 700 000 ega miljoniga, neil on pigem probleem see, et nad ei saa kõiki võtta, kes neil tahaks võidelda, kes on valmis võtta, nad ei suuda nii palju neid ette valmistada ega relvastada, varustada. Ukraina pool on nagu hoopis teine. Vene pool oli iseenesest vanu relv ja varustust on, aga küsimus on, et kes oleks siis nagu valmis võitlema ja kuidas nendest siis üksused moodustada ja kes neid nagu suudaks enam-vähem pädevalt juhtida. Et siin on probleemid. Eks mõlemal poolel on suuri probleeme, aga praegu sõltubki sest, et kumb suudab nüüd oma probleeme efektiivsemalt lahendada. Oleks see Aristovis, keda ma ühe korra juba tsiteerisin, ütles niimoodi, et praegusel hetkel on sõja faas jõudnud sellisesse olukorda, kus hakkab mängima jõhker tahe, tähendab mõlema poole sõjaväelaste tahe võita. Kumb pool, see on nagu kahe mehe kakluses. Kui võidab tavaliselt mitte see isegi, kes on tugevam, vaid see, kes on agressiivsem, kes talub paremini valu ja on julmem, on võimeline teisele mehele tekitama selliseid vigastusi, millest tavaline inimene isegi mõelda ei tahaks ole. Ja sõjas on täpselt sama lugu. Ühesõnaga, hakkab mängima elementaarne tahtejõud, kus juures Vene sõjaväelasi kasvatati seda tahtejõudu ju sõjakoolides väga jõhkrate meetoditega nõukogude ajal. Need jõhkrad meetodid alati ei tööta. Kui sa rääkisid kõigest sellest, siis tahe ikkagi saab tulla nagu inimese seest, eks see motiiv peab olema nagu seest välja, eks tulema nagu inimese südamest. Ukrainlane seda rahaga kinni ei maksa, eks ole? Ei maksa. Kaitseb oma kodumaad, pluss ukrainlased on väga vihased ka Venema peale praegu. Sama kui umbes kui Soome tuleks meile kallale, kas me ei oleks vihased? Eks on palju vihasemad, kui kõige teine tuleks meile kallale. Et seda ei saa kunagi
kunagi nagu unustada, et mis on siis see liikuv ja panev jõud. Napoleon juba ütles, et moraalsed faktorid kaaluvad kolm korda üles materiaalseid. Ja no, eks me siin näeme. Vennas rahvas tuli vennas rahvale kallale, eks ole, jah? Jah, see on nagu tõeline selles mõttes vennatapu sada, et no, nüüd küsimegi põhimõttelise küsimuse, et kui ortodoksne tsivilisatsioon, Samuel Huntingtoni järgi, et siin komponendid on Mart Helmele teinud etteheited, et ta on teinud venelastest tsivilisatsiooni, et ei, et seda on teinud Huntington ja teised klassikud juba ammu, et, et mis sellest siis edasi saab, et punane pööre ja punane aeg andis sellele nagu väga tugeva löögi, nagu enesehävitusliku löögi, nad lihtsalt tapsid. Plus teine maailma seda, kus millest me rääkisime kaotustest ja kõigest, et see, kuidas nad selle sõja pidasid ja lõpuks võitsid, oli täiesti enesehävituslik. Ja see enesehävituslik kurss on kestnud kaua, et lihtsalt, noh, Venemaal ei ole inimesi impeeriumi jaoks. Venemaal on lihtsalt liiga vähe inimesi, et impeeriumit moodustada ja üleval pidada. See on nende nagu fataalne probleem. No, Venemaal oli, tsaari Venemaal oli aastal 1913 150 miljonit inimest. Praegu seal Venemaal ei ole seda arvu. Ja maailm on selles mõttes muutunud, et kus on rohkem inimesi, Brasiilias on rohkem inimesi, Indoneesias on rohkem inimesi, Pakistanis on rohkem inimesi ja ka Nigeerias on rohkem inimesi. No, et on rahvaarvult Venemaa on Nigeeriast väiksem. Ma ei taha siin nagu Nigeeriale kuidagi nagu etteheiteid või halvasti öelda, aga no, ma küsin maakeeles, et aga mis impeerium nagu sellise arvu inimestega? Ja impeerium on tohutu suur territoorium. Territooriumil kaupade, tehnika ja kõige selle liigutamine, see on puhas kulu, eks ole. Tähendab, need inimesed elavad väga suurte vahemaade peal. Aga no selleks, no, kui ongi küsimus, et miks Ukrainata nagu Venemaa on vajast, ilma Ukrainata Venemaa ei saa olla impeerium. Ja siin võib olla ka selle nagu impeeriumi teekond lõpuks teatud mõttes lõpeb, et kui lääneriikide koloniaalimpeeriumite teekond on sellisena nagu ammu lõppend, et see on küsimus, et mis siis Venemaast edasi saab, et kuidas see sõda nüüd mõjub neile, et milline saab olema Vene rahva moraal pärast seda sõda. Näiteks 2030, eks ole, jah? 30-40 väga pikaks ajaks edasi, et kui seni neil oli see õigustus, et jah, teises maailmas, et kuna me olime õigel poolel, siis kõik meie sõjakuritegud teod on kehtetud, need antakse meile andeks, need vaatakse läbi sõrmede. Nii ju tehti. Ja ega meie ka ei torkinud selles mõttes nagu asju väga palju, mida ei olnud vaja torkida. Et hästi, neil on oma käsitlus, meil on oma, ehk elame edasi, aga sellega need laiaulatustu kallane Ukrainale panid nad ka kogu oma ajaloo küsimärgi järgi alla. Kas arvad, kas see tuleb, kas need vanad asjad tõusevad uuesti üles? Sest tegelikult ma olen sakslaste memuaaridest lugenud, et nõukogude sõdurid panid toime palju metsikumaid kuritegusid kui need, millest venelased on rääkinud, et sakslased tegid. No loomulikult. See on kõik ju selles mõttes jäetud kahe silma vahele. Ja see on uuendi pärast sakslaste kaela kõik, eks ole, jah? See on andestatud, see on unustatud, aga nüüd tuletakse see kõik meelda, et kuidas see asi tegelikult oli. Aga mis te ise tegite? Teie tegite ju Molotov-Ribbentropi pakti. Te tegite koos sakslastega paraade Poolas nagu. Te tegite ju seda kõike, mitte keegi teine. Kes oli sooja kosmodi Mjanska ja näiteks, ta oli tavaline diversant, mitte mingisugune partisan. Aga need küsimused on nagu väga tõsised ja inimesed Venemaal on sunnitud need endale nagu esitama. Ja võib-olla see on sümboolne, et kui Saksamaa purustamine vajas nagu ülemaailmset jõupingutust, siis Venemaa selles mõttes, Venemaa tase ongi see, et juba Ukraina on talle liiga suur tükk, mis ajab suu lõhki, et me kõike seda näeme nüüd tulevikus. Võide,
Sa just puudutasid praegusel hetkel järgmist teemat äärest, et täna 8. septembril on siis Rammsteinis uus nõupidamine. Meid oli liitlasi, kes kõik Ukrainat toetavad Venema vastu, oli 42 pluss riiki. Nüüd räägitakse juba vist 50 liitlasest. Ma täpselt numbrit ei teagi. Seal kaalutakse Rammsteinis täna seda, kuidas Ukrainat edasi toetada, kuidas seda alla anda sõjamoona, tehnikat ja edasi. Et kuidas Eesti on oma abi Ukrainale, sõjalist abi sättinud? No Eesti on annud väga suures ulatuses sõjalist abi Ukrainale. Räägitakse, et kõigus inimese kohta per elanik on aga kõige suuremat abi isegi. Ega see ei ole probleem, et me oleme palju abi annud, aga meil on probleem selles, et kuidas me seda varustust asendame, mida me oleme kõik annud, et kas me oleme seda juba teinud ja me ei ole seda veel teinud ja see vajab nagu eraldi finansseerimist. Me saame küll Euroopa Liidust osa raha tagasi, et neid maksumust hinnatakse mitte selle maksumuse järgi, millega me kunagi selle varustuse või relvad saime, mõned asjad me saame ka abikorras üldse, vaid selle järgi, et mis nende soetusmaksumus on nüüd ja meil on vaja suurtikiväe laskemoona, tankidele laskemoona, suurtikiväe relvasüsteeme, sest me andsime palju ära. Järjeldus, et peame ostma veel rohkem kõusid või mingid muid suurtükki. Meil ei ole mingit pääsu sellest. No, tankide küsimus on lahendamata siia maani, kui sellest me ka ei pääse. Eile nüüd tuli teade lühijõutõrje selles mõttes relvasüsteemi hanke kohta koos poolakatega, mis on minu arvates hea otsus. Keskmaa-õhutõrje kohta ei ole otsust veel kuulnud. Me peame minema ise edasi, et asendada seda nagu abi. Ja me oleme olnud, et meie võimalused väga palju Ukrainat abistada, väga palju võimalusi enam ei ole, et me oleme ilma, et me nagu tõsiselt oma riigikaitset juba ei hakkaks kahjustama. No, sama probleemi ees on Lääne-Euroopa riigid, et neil lihtsalt ei ole väga palju midagi anda, isegi kui nad tahaks. No, USA-l on. Aga USA ei saa anda neid koguseid, mis Ukraina vajaks praegu, ilma, et ta tõsiselt oma riigikaitset kahjustaks. USA pidi olema, räägitakse, et oma relvatehased lausa uuesti käima pannud selleks, et Ukrainat aidata. Mitte ainult Ukrainat aidata, vaid nüüd on ka liitlasi vaja aidata, et kõik saaks relvi. Ma toon näite, et Ukraina nüüd tegi katse osta Krauss Maffeist, kes siis valmistab tanke, Saksa suur sõjatööstuskontsern, osta Leopard 2A7, eks siis uusimaid Leopard 2 tanke. Seal oli juttu 100 tankist pooleteise miljardi euro eest. Eks siis juba maksab uus tank 15 miljonit siis koos elementaarse varustuse ja moonaga, mis sinna tuleb. Ja siis kansler Scholz ei annud sellele nagu heaks kiitu, kuigi küsimus oli selles, et esimesed tankid jõuaksid kohale millal 36 kuu pärast. Et siin me näeme ka seda nagu võimekust, et kui Lääne-Euroopa tahab nüüd oma sõjatööstust taas käivitada, et millised on need ajaraamid, millal siis seda suudetaks teha. Et külmasõja järgne periood on ikkagi Euroopa sõjatööstusele nagu mõjunud. Kolm aastat see on, selleks ajaks loodetavasti on muidugi Ukraina sõda juba ammu ilma läbi. Ei tea seda, kus see sõda kolme aasta pärast on. Sõda on käinud 8,5 aastat. Ärge unustame seda. Jah. Muide, venelased on kaotanud selles sõjas, väidetakse oma kuulsusrikka esimese tanki armee. Kas see võib vastata tõele? Esimene tanki armee on jah, lahinguid pidanud. Et see on nagu liialdus, et nad on selle armee kaotanud, aga see on fakt, et esimene tanki armee sõja alguses tõsiselt kaotusi kandis siin nende põheosas just Sumõ ja Harkovi piirkonnas, kus nad peale tungisid. Kui palju tanke on ühes brigaadis, ühes tanki brigaadis, väidetavalt Sumõ oblastis formeeriti ukrainaste poolt trofee soomukitest, mis on siis venelastelest ära võetud, kaks uut tanki brigaadi. Kas see võib olla tõsi? No, võibolla siin on ka väike liialdus, aga tanki pataljon on kas 31 tanki või 40 tanki. Brigaad on siis kolm korda. Brigaadis võib olla näiteks kaks tanki pataljoni, kaks motolaskur pataljoni, siis
siis jalaväe lahingumasinatega või, või ka soomustransporteeridega. Et see suhe on umbes selline, no, 60 tanki, 80 tanki. Selles mõttes ühte brigaadi. 160 tanki venelaste käest ära võtta tervelt niimoodi, et neid saab uuesti kasutada, see on nüüd päris saavutus ju. No, isegi kui neid on 50 või 100, on see juba suur saavutus. Et... Sina isiklikult oled Ukraina sõja perspektiivides optimistlik või oled kahtlevalt sellisel, et tont seda teab, mis seal ikkagi veel võib juhtuda. Mõtle seda sellepärast, üks ma küsin, et Nõukogude armees, kui mina käisin 70 aastate keskel, 75 läksin, 77 mai kuus tulin Temblisse, siis oli Vene armee või noh, Nõukogude armee, oli siiski tõeline jõud. Praegus hetkel vaatan seda Vene armeed, mis Ukrainas sõdib, noh, nende videote ja nende kommentaaride ja nende jutude järgi, mida Vene sõdurid, vangilangenud Vene sõdurid ise ukrainlastel räägivad, see on ikka tõeliselt halevari järgi jäänud. On see õigus? Põhimõtteliselt ma ei ole ei pessimist ega optimist, ma vaatan asja realistlikult. Ma kinnitan veel kord üle, algusest peale, mis ma olen, Ukraina on Venemaa jaoks liiga suur tükk, Ukrainat ei ole võimalik sõjaliselt võita. See aktsioon on selgenud algusest peale, aga nüüd, kuidas nüüd, millistel tingimustel, millise aja jooksul ja milliste pingutustega nüüd Ukraina võiks oma territoriaalse terviklikkuse taastada ja kaua selleks aega läheb, jõupingutusi ja ohvreid. See on nagu tõsine küsimus ja mul ei ole sellele selles mõttes vastust, et vaevalt, et kui see küsimus nüüd küsida praegu Ukraina presidendi või Ukraina kaitseväe juhataja või kelle iganes käest, et nemad suudaksid nagu anda nagu parema vastuse, mida mina praegu nagu anda ei saa. Aitäh, Leo Kunnas, et tulid siis Paatsemi saatesse oma teadmisi meiega jagama. Me lõpetame täna selle koha peal saate ära. Ukraina sõjast muidugi tuleb rääkida pidevalt edasi ja arvatavasti need sündmused, see suur pealetung, mis Ukrainas arvatavasti nüüd praegusel hetkel algas, ei lõppe nii pea, seda ei suudata riivistada. Kõik läheb edasi, nagu ütles juba tuntud kloostrülem, et miski pole lõppenud. Kõik läheb edasi. Seniks teile jälle kõike head, kuni järgmise saateni. Jälgige meie teemasid ja nägemiseni.